Аилацәажәара аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, уи шазку аибашьра аахазманы иалҵыз ауаа аинвалидра ииашаны иахьынӡарымоу, аветеранцәа ахәшәқәа рыла реиқәыршәареи апротезқәа рыҟаҵареи ирыдҳәалоу азҵаарақәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, аибашьра ашьҭахь иаразнак ишьақәыргылаз асиақәа ирныз рхыԥхьаӡара акырынтә ишацлахьоу. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит ус ҟалашьа шамам, убри инамаданы асиақәа ишеиҭарыхәаԥштәу. Хазы дазааҭгылеит аветеранцәа, аинвалидцәа ргәабзиара ашьақәыргылараҿы ихымԥадатәу ахәшәқәа рыла реиқәыршәара шымҩаԥысуа атәгьы. Рауль Ҳаџьымба имӡаӡеит уи азы агәынамӡара шимоу. Иара иҳәеит, уаҭахыла акәымкәа, урҭ ахәшәқәа ииашаны изыхәҭоу ишрыҭалатәу. Очень плохо идёт процесс работы по линии Минздрава и по части, касающейся выделения соответствующих средств на лекарственные препараты. Не могу сказать, что там всё чисто. Что касается завышения цен на лекарственные препараты, оно имеет место. И это никак не может сказаться на качестве жизни наших ребят. Мы хотим заработать на инвалидах? Ну, наверное, это не совсем правильный подход. Также те лица, которые получили инвалидность, но не имеющие отношения к войне вообще, а таковые тоже есть. Даны соответствующие указания определить эту категорию людей, а многим известны и эти фамилии тоже. Особенно это говорят в самой среде инвалидов. Ребята все друг друга знают. Те, кто был рядом с ними, кто прошёл войну и кто получил соответствующие увечья. Аԥсны Ахада иҳәеит, хазы игоу зыӡбара хымԥадатәу зҵааран ишыҟоу Гагратәи агәабзиара ашьақәыргыларатә центр аусурагьы. Аминистрцәа реилазаара адҵаны ириҭеит уи хылаԥшра арҭарц азы. Убри аан аҳәынҭқарра Ахада иазгәеиҭеит, иаарласны зыӡбара нап арктәу акәны ишыҟоу аветеранцәа апротезқәа рыла реиқәыршәара азҵаатәгьы. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа иазгәеиҭеит, Рауль Ҳаџьымба иажәалагалала аинвалидцәа рсиақәа шьҭыхны реиҭагәаҭара аҭахны ишиаԥхьаӡо. Иааигеит ахыԥхьаӡарақәа. Урҭ еиҿурԥшуазар, аҵыхәтәантәи ашықәс азы мацара иацлаз аинвалидцәа рхыԥхьаӡара 500-ҩык инарзынаԥшуеит. На 2015 год у нас было 2165 инвалидов. А на 16-й год, который у нас ещё не закончен, у нас уже 2750. Это получается, на 10-й месяц у нас 585 человек вошли в инвалидность. Если ссылаться годом ранее, то вошло всего 65. От года в год волнами, я все цифры не буду поднимать, но практически с 1 января у нас идёт неуклонный рост по инвалидам. Витали Габниа иазгәеиҭеит, ҳаамҭазы ишыуадаҩу аибашьра аахазман иалҵыз аветеранцәа аинвалидра зрыҭаз агәаҭара, даҽа усуп иацло ахыԥхьаӡарақәа хылаԥшра рыҭара. Ахада ихаҭыԥуаҩ иаахтны иҳәеит, аинвалидра аиуразы иҟоу аԥҟарақәа аԥсахрақәа рылагалара аҭахуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Ари зҵаарак мацара акәӡам, араҟа еицрыԥшьоу рацәоуп. Уи аинвалидцәа ртәанчахәы аиура, ахәшәқәа рыла реиқәыршәара, апротезқәа рыҟаҵара уҳәа. Если была один раз дана группа инвалидности, даже, допустим, третья, были такие случаи, со стороны нарекания тоже большие идут, допустим, что попал после этого случая, после инвалидности, попал в аварию, обычно, часто, что у нас бывает, стал инвалидом первой группы. Причины изменять мы не имеем права и по положению, и причина остаётся военная. Аветеранцәа ирырҭо ацхыраара далацәажәо Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа иҳәеит, 10 мза ирылагӡан 16-ҩык иреиҳаны ишрыцхрааз, аха иазгәеиҭеит, еиҳа еиӷьны ишиаԥхьаӡо аусурақәа ирыхҭнырҵо аԥарақәа. Аинвалидцәа рфонд, мамзаргьы ҷыдала аинвалидцәа ацхыраара рызҭо аминистрраҿ иҟан уаантәи ирзеихыршозар. Убас 16-ҩык ауааԥсыра аремонтқәа рзыҟаҳҵеит. Ну, зегьы иахшьаланы иуҳәозар, 20 миллион рҟынӡа 11 рыҩныҵҟа ацхыраара рзыҟаҳҵахьеит. Уара ижәлақәа нҵаны иаазгеит, ацхыраара захәҭаз зегьы. Ари динвалидуп, ари динвалидӡам ҳәа уажәы ақалақь аҿы ҳара иаҳа уи азин ҳамаӡам. Ус акәу, ҳара акомиссиа неиуеит, ауаҩы ихәҭазар ацхыраара, ацхыраара изаҳауеит. Аха са сгәаныла абри зегьы уажә ҳара ақалақь, еиқәҵарак ҟаҵазар, ақалақьқәа, араионқәа, иҟоуп ауаа, абра ишышәҳәаз еиԥш, аинвалидра шырго еиԥш, раионцыԥхьаӡа инеины аԥара зго иҟоуп. Абри ҟамларц азыҳәан, уажә ҳара абри 20 миллион иақәҳарӡыз аминистерство ираҳҭар, дара иаҳа ирдыруеит изырҭо. Иаҳа еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Хазы иалацәажәон аветеранцәа апротезқәа рыла реиқәыршәара азҵаатәгьы. Аҳәынҭқарра Ахада иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы уи аҟаҵара ауадаҩрақәа ацуп ҳәа шиаҳаз. Дҵааит изыхҟьазеи ҳәа. Ишеилкаахаз ала, уаанӡа зтехнологиақәа рыла аус руаз Германиатәи афирма Отто Бокс аҽамадара маҷк ауадаҩрақәа ацуп, аха ицәырҵыз азҵаарақәа рыԥырҟәҟәааразы агәабзиарахьчара аминистрра аиҿцәажәарақәа мҩаԥнагоит. Убри аан Рауль Ҳаџьымба аиҳабыра рхаҭарнакцәа адҵа риҭеит, декабр 10-нӡа алкаақәа ҟаҵаны азҵаара аӡбара азнеишьа мҩақәылырхырц. Уи азы аус иалахәу аусбарҭақәеи аминистррақәеи русура ҳәаа ақәырҵароуп, аимадара рыбжьарҵара хәҭоуп ҳәа азгәеиҭеит иара. Это очень серьёзная тема. Вот по четырём блокам, которые мы с вами проговорили, все эти четыре блока должны быть под контролем. Я просил бы премьер-министра лично взять под свой контроль эту ситуацию. И вице-президент, вы вели его, я просил бы тоже вас возглавить всю эту работу в качестве, как говорится, вот той очень важной работы, которая делалась до этого, но положение и все эти вместе, как говорится, и аппарат вице-президента, и кабинет министров вместе должны сделать. И буквально в кратчайший срок, проработав эти вопросы, мы должны их утвердить. Аилацәажәара хыркәшо уи иалахәыз аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит ириҭаз адҵа шынарыгӡоз. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.